Uill, tionndamaid a-nis airson beagan ùine dhan a' chaibideil a leugh sinn anns an leabhar nan Gnàthfhacal agus an dàrna caibideil, agus bidh sinn a' sùil dhan chaibideil seo, agus 's urrainn dhuinn leughadh a-rithist anns a' chiad earrann. A mhic, ma ghabhas tu mo bhriathran-sa agus ma dh'fhalbhas tu m' àitheantan maille riut, air chor 's gun aom thu do chluas ri gliocas, gun leig thu do chridhe air tuigse, seadh, ri eòlas ma dh'èigheas tu, ri tuigse ma thogas tu suas do ghuth, ma dh'iarras tu i mar airgead, agus ma rannsaicheas tu air a son, mar airson ionmhasan falaichte, an sin tuigidh tu eagal an Tighearna, agus gheibh thu eòlas Dhè. Nise, tha leabhar nan Gnàthfhacal am measg nan litreachas ghliocas anns an t-Seann Tiomnadh. Leis a sin, anns an t-Seann Tiomnadh, 's urrainn dhuinn a chur na leabhraichean ann an seòrsa eadar-dhealaichte. Tha leabhraichean eachdraidh ann, leabhraichean mar Genesis agus Exodus, Samuel, Britheamhan, leabhraichean mar sin, leabhraichean eachdraidh. Tha leabhraichean àitheil ann, prophetic books, mar Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, agus leabhraichean mar sin. Agus tha seòrsa eile ann cuideachd. Tha leabhraichean gliocas ann. Agus tha tòrr sgrìobhadh anns an t-Seann Tiomnadh litreachas gliocas. Agus 's àbhaist, tha an litreachas gliocas air a sgrìobhadh mar bhàrdachd. Agus gu sònraichte tha litreachas gliocas anns na leabhraichean seo. Iob, Salm, Gnàthfhacal, Ecclesiastes, Dàn-Ollamh agus turadh Jeremiah. 'S e litreachas gliocas a th' ann na leabhraichean seo. Tha na sia leabhraichean seo a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas. Agus feumaidh sinn a bhith a' tuigsinn gu bheil gliocas uabhasach cudromach ann an sùilean Dhè. Tha pìos mòr anns an t-Seann Tiomnadh a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas. Tha section mòr anns an t-Seann Tiomnadh. 'S e cuspair mòr a tha seo anns a' Bhìoball. Tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas, 's e litreachas gliocas a th' ann. Ach carson? Carson a tha na leabhraichean seo a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas? Carson a tha pàirt cho mòr anns an t-Seann Tiomnadh mu dheidhinn gliocas? Dè tha sinn a' ciallachadh nuair a tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn litreachas gliocas? Uill, chan eil seo a' bruidhinn mu dheidhinn dè cho clever 's a tha thu. Chan eil gliocas anns a' Bhìoball a' bruidhinn mu dheidhinn comas an inntinn. Leis a sin, tha e furasta a bhith a' smaoineachadh gu bheil na daoine le tòrr intelligence, 's e daoine gliocas a th' ann. Chan eil am Bìoball a' bruidhinn mu dheidhinn sin. Chan eil am Bìoball a' bruidhinn mu dheidhinn dè cho clever 's a tha thu. Tha gliocas anns a' Bhìoball a' bruidhinn mu dheidhinn a bhith ag èisteachd ri Dia, agus mu dheidhinn a bhith a' leantainn Dia, agus mu dheidhinn a bhith a' creidsinn ann an Dia. Agus tha na leabhraichean mar an leabhar nan Gnàthfhacal, ann leabhraichean mar sin agus ann Iob agus Salm agus na leabhraichean gliocas eile, a-rithist agus a-rithist bidh sinn a' faicinn an eadar-dhealachadh eadar an duine glic agus an amadan. Tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn an duine glic agus an amadan. Mar eisimpleir, ann an 10mh caibideil anns an leabhar seo, tha sinn a' leughadh an seo: Gnàthfhacal Ollaimh, nì mac glic athair sùbhach, ach is e mac amaideach dùbhachas a mhàthar. Tha sinn a' faicinn an eadar-dhealaichte eadar an duine glic agus an amadan. Agus tha an duine glic a' creidsinn ann an Dia agus tha e ga leantainn. Ach tha an t-amadan a' tionndadh air falbh bho Dhia, agus tha e a' leantainn slighe an t-saoghail. Agus tha seo uabhasach cudromach. Nuair a tha am Bìoball a' bruidhinn mu dheidhinn an amadain, chan eil e a' bruidhinn mu dheidhinn rudeigin beag daft a dhèanamh. Leis, nuair a tha duine sam bith a' dèanamh rudeigin gòrach, bidh sinn a' gàireachdainn agus bidh sinn ag ràdh, "Ò, 's e amadan a th' ann." Agus tha e cho furasta a bhith a' smaoineachadh, uill, nuair a tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn amadan, tha sinn a' smaoineachadh mu dheidhinn duine a' dèanamh rudeigin gòrach. Ach chan eil am Bìoball a' dèanamh sin. Nuair a tha am Bìoball a' bruidhinn mu dheidhinn an amadain, tha e a' bruidhinn mu dheidhinn na daoine an aghaidh Dia. Cuimhnich dè tha e ag ràdh ann an 14mh Salm. Dè bha sinn a' seinn? Thuirt an amadan na chridhe, "Chan eil Dia ann." 'S e seo dè tha am Bìoball a' ciallachadh nuair a tha e a' bruidhinn mu dheidhinn an amadain. Tha iad truaillidh, rinn iad obraichean gràineil, chan eil neach ann a nì math. Dh'amhairc an Tighearna a-nuas o nèamh air clann nan daoine, agus dh'fheuch e an robh neach ann a bha glic, a bha ag iarraidh Dhè. Chlaon iad uile, tha iad gu lèir air fàs salach, chan eil neach ann a nì math, chan eil eadhon aon. Thuirt an amadan na chridhe, "Chan eil Dia ann." 'S e seo an rud a tha am Bìoball a' ciallachadh nuair a tha e a' bruidhinn mu dheidhinn an amadain. Anns a' Bhìoball, ma tha amadanach annad, tha thu ann an trioblaid mhòr. Tha thu a' dol tro do bheatha gun Dia. Agus leis an adhbhar sin, feumaidh sinn a bhith a' faicinn cho cudromach 's a tha gliocas anns a' Bhìoball. Agus tha mi an dòchas gum bi sinn a' faicinn a-nochd cho cudromach 's a tha gliocas nar beathannan. 'S e rudeigin uabhasach cudromach a th' ann anns a' Bhìoball. 'S e gliocas rudeigin uabhasach cudromach. Tha feum againn air gliocas. Agus tha Dia ag iarraidh gliocas a thoirt dhuinn. Agus 's e seo an adhbhar carson a tha an Seann Tiomnadh cho làn litreachas ghliocais. Chan eil litreachas ghliocais pìos beag anns a' Bhìoball, 's e pìos mòr a th' ann. Agus tha Dia ag iarraidh gliocas a thoirt dhuinn. Agus feumaidh sinn a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn dè tha Dia ag iarraidh agus dè tha Dia a' ciallachadh nuair a tha e a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas. Mar a bha sinn ag ràdh, chan eil gliocas anns a' Bhìoball mu dheidhinn comas an inntinn. Chan eil e a' bruidhinn mu dheidhinn dè cho clever 's a tha thu. Tha gliocas anns a' Bhìoball mu dheidhinn beatha mar luadh Dhè. Agus leis an adhbhar sin, tha gliocas mu dheidhinn gach pàirt dhe ar beatha, sa h-uile pàirt, a h-uile àite. Agus ma tha thu a' leughadh tron leabhar seo, tron leabhar an Gnàth-fhacail, gheibh thu teagasg airson gach pàirt dhe ar beatha. Tha na gnàth-fhacail anns an leabhar seo, tha iad a' bruidhinn mu dheidhinn gach àite nar beathannan, mu dheidhinn airgead againn, mu airgead againn, mu bhith a' bruidhinn, mu bhith ag ithe, mu bhith ag òl, mu dheidhinn gach pàirt dhe ar beatha. Nuair a tha am Bìoball a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas, tha e a' bruidhinn mu dheidhinn a h-uile càil. Agus anns a h-uile àite nar beathannan, tha Dia ag iarraidh gum bi sinn ag èisteachd ri a theagasg agus a' dèanamh na rudan a tha e fhèin ag iarraidh. Agus tha seo a' ciallachadh ar smuaintean agus ar gnìomhan. Leis an tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas, tha e cho furasta a bhith a' smaoineachadh, uill, chan eil sinn a' bruidhinn mu dheidhinn càil ach ar smuaintean. Ach tha gliocas anns a' Bhìoball a' bruidhinn mu dheidhinn smuaintean agus gnìomhan. Chan eil Dia ag iarraidh gum bi sinn a' smaoineachadh aon rud agus a' dèanamh rudeigin eile. Tha Dia ag iarraidh gum bi ar n-inntinn agus ar gnìomhan a rèir facal Dhè anns a h-uile dòigh. Agus tha seo cho sìmplidh nuair a tha biblical worldview againn. Listen, mar as trice bidh sinn a' bruidhinn mu dheidhinn biblical worldview. Nuair a tha thu a' coimhead air an t-saoghal, feumaidh sinn a bhith a' tuigsinn an t-saoghail tro am Bìoball, tro theagasg a' Bhìobaill, agus ma tha sinn ag iarraidh tuigsinn dè tha tachairt anns an t-saoghal, dè tha daoine a' dèanamh, dè tha tachairt, feumaidh sinn a bhith a' coimhead tro am Bìoball airson a bhith a' tuigsinn dè tha tachairt. Agus ma tha biblical worldview againn, bidh a h-uile càil seo a' coimhead sìmplidh gu leòr. Listen, chruthaich Dia sinne. He made us. Chan eil sinn an obair nar làmhan, 's e obair Dhè a th' annainn. Rinn Dia sinne, chruthaich Dia sinne, agus, listen, tha e cho sìmplidh. Airson an adhbhar sin, tha fios aig Dia dè tha math dhuinn. Agus tha fios aig Dia dè tha feumail nar beathann. Rinn Dia sinne, tha fios aige. Agus ma tha Dia ar Cruthaighear, bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh rudan a tha esan ag iarraidh, agus na rudan a rinn e sinne airson, the things that he has made us to do. Listen, nuair a tha thu ag iarraidh pìos arain ghearradh agus ma tha thu a' cleachdadh spàin, bidh sinn ag ràdh, 's e amadan a th' annad. Nuair a tha sinn ag iarraidh ìm a chur air rola, cha tèid thu a' faighinn spaid. Chan eil duine sam bith ach amadan a' dèanamh rudeigin mar sin. Ma tha thu glic, bidh thu a' cleachdadh rudeigin airson an adhbhar a bha e air a chruthachadh. You use something for what it was made of. So ma tha thu ag iarraidh ìm a chur air rola, bidh thu a' cleachdadh sgian. Ma tha thu ag iarraidh ag ithe brot, bidh thu a' cleachdadh spàin. That's what it's made for. Tha seo fìor airson a h-uile càil nar beathann. Pàipear, peannaichean, truinnsealan, aodach, tuileachan, a h-uile càil. Ach dè mu dheidhinn sinn fhèin? Carson a bha sinne air ar cruthachadh? Why were we made? Rinn Dia sinne airson e fhèin. Chruthaich Dia daoine airson a bhith ann an iomain fhèin. Bu chòir dhuinn a bhith mar Dia. Agus tha sinn glic nuair a tha sinn beò ann an dòigh a tha ar Cruthaighear ag iarraidh. Agus ma tha sinn tionndadh air falbh, 's e amadan a th' annainn. Agus 's e seo an adhbhar carson a tha sinn cho amaideach nuair a tha sinn a' tionndadh air falbh bho Dhia. Gun Dia nar beathann, tha sinn ag ionndrainn an rud a chaidh ar cruthachadh airson. Mar chruthachadh Dhè, feumaidh sinn a bhith a' dol tro ar beathann ann an dòigh a tha sinn ag iarraidh? Chan eil. Ann an dòigh a tha Dia ag iarraidh. Tha sin cho sìmplidh. Tha sin cho glic. Nuair a tha sinn a' leantainn Dia, tha sinn glic. Nuair a tha sinn a' tionndadh air falbh bho Dhia agus a' leantainn an t-saoghail, 's e amadan a th' annainn. Mar a tha am Bìoball ag ràdh, tha feum againn air gliocas. Agus tha mi an dòchas gum bi sinn a' faicinn cho cudromach 's a tha gliocas airson gach latha agus ann gach àite nar beathann. 'S e seo an adhbhar carson a tha leabhar mar leabhar nan Gnàth-fhacal cho làn gliocas. Tha feum againn air gliocas. Ach carson a tha gliocas cho cudromach? Carson a tha gliocas cho feumail nar beatha? Uill, leis, dè cho tric 's a tha sinn a' faighneachd an cheist, dè tha mi dol a dhèanamh? Leis, tha sinn a' faighneachd an cheist sin gu math tric nar beatha. Agus tha gliocas a' toirt freagairt dhuinn nuair a tha sinn a' faighneachd a' cheist seo. Ann am mòran suidheachaidhean bidh sinn a' faighneachd an cheist, dè tha mi dol a dhèanamh? Nuair a tha sinn trang nar beatha, nuair a tha tòrr rudan a' tachairt, bidh sinn a' faighneachd, dè tha mi dol a dhèanamh? Agus tha gliocas, tha gliocas anns a' Bhìoball a' toirt freagairt dhuinn. Nuair a tha sinn ann an trioblaid, bidh sinn a' smaoineachadh, dè tha mi dol a dhèanamh? Agus tha gliocas a' toirt freagairt dhuinn. Nuair a tha rudeigin a' dol ceàrr nad bheatha, bidh sinn ag ràdh, dè tha mi dol a dhèanamh? Agus tha gliocas a' toirt freagairt dhuinn. Nuair a tha dragh ort, bidh sinn a' faighneachd, dè tha mi dol a dhèanamh? Agus tha gliocas a' toirt freagairt dhuinn. Agus nuair a tha sinn mu choinneamh bàs, bidh sinn ag ràdh, dè tha mi dol a dhèanamh? Agus anns gach suidheachadh mar seo, tha gliocas a' toirt freagairtean dhuinn airson na rudan as duilghe nar beatha. Agus 's e seo an rud a tha am Bìoball ag iarraidh a thoirt dhuinn ann an litreachas ghliocais. Chan eil gliocas anns a' Bhìoball mu dheidhinn dè cho clever 's a tha thu. Tha gliocas anns a' Bhìoball airson teagasg a thoirt dhuinn airson a dhol tro gach latha nar beatha, agus tha e a' toirt freagairtean dhuinn airson ullachadh airson na suidheachaidhean duilich nar beatha, agus tha e a' toirt dòchas dhuinn airson beatha agus bàs. Tha Dia ag iarraidh ann an litreachas ghliocais, tha Dia ag ràdh anns an litreachas ghliocais, 's e seo an dòigh a tha mi ag iarraidh dhut, seo an t-slighe, gluasaibh innte. Agus 's e seo an adhbhar carson a tha gliocas cho cudromach. Mar tha an leabhar seo ag ràdh aig an deireadh an chiad chaibideil, oir marbhaidh cloinne nan daoine boghanta iad, agus sgrìosaidh searbhachan nan amadan iad fhèin, ach ge b' e a dh'èisteas riumsa, gheibh e a chòmhnaidh ann an tèarandachd, agus bidh e saor o eagal uilc. The complacency of fools destroys them, but people who listen to God will dwell securely and be at ease. Tha gliocas cho cudromach anns a' Bhìoball agus nar beatha. Ach tha seo a' togail ceist dhuinn. Ciamar a tha sinn dol a dh'fhaighinn gliocas? Uill, 's urrainn dhuinn am freagairt fhaighinn anns a' chaibideil seo. Bhon a' chiad chun an t-siathamh earrainn, tha sinn a' leughadh mu dheidhinn ciamar a tha sinn dol a dh'fhaighinn gliocas, agus tha na h-earrannan seo a' toirt leasanan cudromach dhuinn. Agus tha mi ag iarraidh a choimhead air na h-earrannan seo airson mionaid bheag a-nis. Anns a' chiad earrann, tha sinn a' faicinn an neach bhon an tig a h-uile bud gliocas. Dè tha e ag ràdh? A mhic, ma ghabhas tu mo bhriathran-sa, agus ma dh'fhalaicheas tu m' àitheantan maithe riut. Càit a bheil sinn dol a dh'fhaighinn gliocas? Ann am facail agus àitheantan Dhè. Agus tha an aon rud ann an siathamh earrann cuideachd, oir bheir an Tighearna gliocas, às a bheul thig eòlas agus tuigse. Agus tha seo a' teagasg rudeigin uabhasach cudromach dhuinn. Chan eil gliocas fìor annainn. Tha gliocas ann an Dia. Ach tha sinn cho luath a bhith a' creidsinn ar gliocas. Nach eil sin fìor? Tha sinn cho luath a bhith a' dèanamh dè tha ceart nar sùilean fhèin. Ach ma tha sinn a' dèanamh sin, tha sinn a' lorg anns an àite ceàrr. Tha sinn a' lorg gliocas anns an àite ceàrr. Ma tha thu ag iarraidh gliocas, ma tha sinn a' coimhead oirnn fhèin, tha sinn a' lorg an àite ceàrr. Cha bhi sinn a' faighinn gliocas fìor annainn. Tha gliocas ann an Dia. Agus gu sònraichte, anns an earrainn seo, tha sinn a' faicinn gu bheil Dia a' toirt gliocas dhuinn ann dà àite. Tha e a' toirt gliocas dhuinn na fhacail. Mar Dia, tha Dia làn gliocas. Chan urrainn do Dhia a bhith na amadan ann an dòigh sam bith. Tha e glic aig a h-uile àm agus anns a h-uile dòigh. Agus leis an adhbhar sin, nuair a tha Dia a' labhairt, bidh na faclan aige glic. Agus mar sin, tha Dia a' toirt gliocas dhuinn na àitheantan cuideachd. Agus tha seo ceart gu leòr. Mar ar Chruthaighear, tha fios aig Dia dè tha fìor, tha fios aig Dia dè tha ceart, agus tha fios aig Dia dè tha ceàrr, agus tha fios aig Dia dè tha math dhuinn, agus dè nach eil math dhuinn. Agus na àitheantan Dhè, ann an àitheantan aig Dia, tha e a' toirt gliocas dhuinn. Agus tha e a' sealltainn dhuinn na rudan feumail nar beatha, agus tha e gar leantainn air falbh bho thrioblaid. Agus 's e seo an adhbhar carson a tha àitheantan Dhè cho math. Fhios agad, tha mòran dhaoine a' smaoineachadh gu bheil àitheantan Dhè gu bhith dona airson am beathannan. Tha e cho furasta a bhith a' smaoineachadh, cha bhi mo bheatha cho math ma tha mi a' leantainn àitheantan Dhè. Tha e cho furasta a bhith a' smaoineachadh mar sin. Ach chan eil sin fìor idir. Tha na àitheantan Dhè cho math, mar eisimpleir, ann an ceathramh àithne, the fourth commandment, tha Dia ag ràdh, feumaidh tu latha fois fhaighinn gach seachdain. Ach tha mòran daoine ag ràdh, chan eil sinn ag iarraidh sin a dhèanamh, ach tha sin cho amaideach. A bheil thusa ag iarraidh a bhith ag obrachadh seachd làithean san t-seachdain? A bheil thusa ag iarraidh a bhith ag obair nuair a tha do theaghlach agus do chlann aig an taigh? Chan eil, cha bhi duine sam bith ag iarraidh sin. Agus tha Dia ag ràdh, seo, tha mi ag iarraidh aon latha ann an seachdain a thoirt dhut, agus bidh an latha sin eadar-dhealaichte, agus bidh cothrom agad airson fois, agus bidh tìde agad le teaghlach, agus bidh a h-uile càil a' dol nas slaodaiche airson aon latha gach seachdain. Agus a bheil sin math no dona? Tha e math. Agus feumaidh tu a bhith uabhasach amaideach ma tha thu ag iarraidh a thoirt sin air falbh. Tha àitheantan Dhè glic agus tha iad math dhuinn. Tha gliocas ann an Dia agus tha e a' toirt gliocas dhuinn na fhacail agus na àitheantan. Agus ma tha gliocas ann am facal Dhè, agus ma tha gliocas ann an àitheantan Dhè, dè bu chòir dhuinn a bhith a' dèanamh? Uill, bu chòir dhuinn a bhith ag èisteachd. Agus 's e seo an rud a tha an dàrna earrainn ag ràdh. Air chor 's gun aom thu do chluas ri gliocas agus gun leig thu do chridhe air tuigse. Make your ear attentive to wisdom, incline your heart to understanding. Tha an earrainn seo a' teagasg dà rud cudromach dhuinn. Feumaidh sinn èisteachd ri Dia, agus feumaidh sinn a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn facal Dhè. Feumaidh sinn a bhith ag èisteachd le ar cluasan, feumaidh sinn a bhith a' smaoineachadh nar cridheachan. Agus tha seo a' toirt leasan dhuinn airson leughadh am Bìoball. Fhios agad, nuair a tha sinn a' leughadh am Bìoball, tha e cho furasta a bhith nar cabhaig. Agus tha mi fhìn ciontach dhen seo, bidh mi a' leughadh am Bìoball, ach bidh mi a' smaoineachadh mu dheidhinn a h-uile càil a tha a' tachairt. Agus bidh mi a' leughadh ach bidh m' inntinn ann an àite eile. Agus tha sin cho amaideach. Ach tha sinn a' dèanamh sin aig a h-uile àm. Ach nuair a tha sinn a' leughadh am Bìoball, feumaidh sinn a bhith ag èisteachd. Agus airson an adhbhar sin, bu chòir dhuinn a bhith a' leughadh am Bìoball slaodach. Agus ma tha comas agad, tha e math a bhith a' leughadh a-mach na faclan nuair a tha thu a' leughadh am Bìoball. Tha sinn ag iarraidh a bhith ag èisteachd, agus feumaidh sinn a bhith a' smaoineachadh mu na faclan a tha sinn a' leughadh. Mar a tha an earrann seo ag ràdh, tha sinn ag iarraidh gum bi ar cridheachan a' tuigsinn dè tha Dia ag ràdh. Agus tha sin glic. Tha Dia a' bruidhinn dhuinn, bu chòir dhuinn a bhith ag èisteachd, ma tha sinn ag iarraidh èisteachd, feumaidh sinn a bhith a' leughadh, agus ma tha sinn ag iarraidh cur na faclan nar cridheachan, feumaidh sinn a bhith a' gabhail ar socair. We need to take our time. Agus tha sinn ag iarraidh gum bi gliocas Dhè, tha sinn ag iarraidh gum bi facal Dhè air ar cridheachan. Tha seo uabhasach cudromach. Listen, nuair a tha thu a' dol bhon latha gu latha nad bheatha, 's urrainn dhuinn a bhith a' leantainn nam Bìoball, agus nuair a tha a h-uile càil a' dol math, bidh sinn fhìn a' dèanamh math gu leòr. Ach nuair a tha trioblaid ag èirigh, nuair a tha rudeigin dona a' tachairt, nuair a tha pian a' tighinn nar beatha, nuair a tha daoine a' dèanamh rudeigin olc dhuinn, aig an àm mar sin, 's e sin an àm nuair a tha sinn a' leantainn na instincts againn fhèin. Agus 's e seo, 's e cothrom furasta a tha seo airson peacadh. Listen, tha fios againn gu bheil seo fìor. Tha e furasta gu leòr a bhith dòigheil gu leòr nuair a tha a h-uile càil a' dol math nad bheatha. Tha e furasta gu leòr a bhith glic gu leòr nuair a tha a h-uile càil a' dol math. Ach nuair a tha rudeigin a' dol ceàrr, nuair a tha rudeigin briste, no nuair a tha duine sam bith a' dèanamh rudeigin uabhasach, no nuair a tha duine sam bith a' bruidhinn mu dheidhinn-sa air do chùlaibh, nuair a tha sinn a' faighinn ar caineadh, nuair a tha sinn ann am pian, nuair a tha rudeigin dona a' tachairt, aig amannan mar sin, bidh ar cridheachan a' cur a-mach tòrr faireachdainnean làidir. Agus mar as trice, cha bhi na faireachdainnean sin math. Mar as trice, bidh sinn aig ar ìre as miosa nuair a tha rudeigin a' dol ceàrr nar beatha. Ach ma tha facal Dhè air do chridhe, ma tha gliocas Dhè air do chridhe, ma tha sinn a' gabhail tìde airson a chur facal Dhè nar cridheachan, ma tha am facal Dhè an seo air ar cridheachan, bidh ar instincts a rèir gliocas Dhè. Agus airson an adhbhar sin, bidh sinn eadar-dhealaichte air feadh an t-saoghail. Listen, nuair a tha rudeigin a' dol ceàrr, bidh an saoghal fiadhaich. Ach mar Chrìosdaidh, bu chòir dhuinn a bhith eadar-dhealaichte. Agus nuair a tha rudeigin a' dol ceàrr nar beatha, tha sinn ag iarraidh a bhith glic agus foighidneach. Tha feum againn air gliocas air ar cridheachan. Chan eil gliocas dìreach airson na h-amannan a tha cùisean a' dol math. Tha gliocas anns a' Bhìoball airson gach àm agus gach àite nar beatha. Agus airson an adhbhar sin, feumaidh sinn ag èisteachd ri facal Dhè. Agus feumaidh sinn a' smaoineachadh ann an dòigh gus am bi facal Dhè nar cridheachan fad na h-ùine. Feumaidh sinn a bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn dè tha Dia ag ràdh. Ach mar as trice, chan eil sinn ag èisteachd. Agus chan eil sinn a' smaoineachadh. Tha e cho furasta a bhith a' smaoineachadh gu bheil sinne nas glice na Dia. Agus airson an adhbhar sin, feumaidh sinn a' dèanamh rudeigin. Feumaidh sinn a bhith a' faighneachd airson gliocas. Agus 's e seo an rud a tha an treas earrann agus an ceathramh earrann ag ràdh. Seadh, ri eòlas ma dh'èigheas tu, ri tuigse ma thogas tu suas do ghuth, ma dh'iarras tu i mar airgead, agus ma rannsaicheas tu air a son, mar airson ionmhasan falaichte. Is tha e furasta a bhith a' smaoineachadh, och, uill, chan urrainn dhòmhsa gliocas fhaighinn. Tha daoine eile comasach gliocas fhaighinn, ach chan eil mise. Uill, air an aon làimh, tha sin ceart gu leòr. Tha sinn lag. Tha inntinnean lag againn, chan eil sinn comasach nar aonar, agus tha tòrr peacadh nar cridheachan a' dèanamh trioblaid nar inntinnean, nar aonar, mar as trice bidh sinn amaideach. Ach air an làimh eile, tha seo gu tur ceàrr, nuair a tha sinn a' smaoineachadh, uill, chan urrainn dhòmhsa gliocas fhaighinn. Chan eil sin ceart. Ma tha sinn a' smaoineachadh nach eil sinn comasach gliocas fhaighinn, tha sinn gu math amaideach. Tha sinn a' dìochuimhneachadh dè tha an earrainn seo a' teagasg. Oir tha an earrainn seo a' teagasg gu bheil gliocas aig Dia. Tha an earrainn seo a' teagasg gu bheil Dia ag iarraidh gliocas a thoirt dhuinn, agus leis an adhbhar sin, 's e amadan a th' annainn, ma tha sinn a' suidhe agus a' smaoineachadh, tha mi ag iarraidh gliocas ach chan urrainn dhòmhsa gliocas fhaighinn. Tha Dia ag ràdh, ma tha thu ag iarraidh gliocas, faighnich. Faighnich. Faighnich airson gliocas. Tha gliocas aig Dia. Tha e ag iarraidh gliocas a thoirt dhuinn, ma tha thu ag iarraidh gliocas, faighnich. Tha seo sìmplidh gu leòr. Tha Dia ag ràdh, ma tha thu ag iarraidh gliocas, faighnich. Agus tha sinn a' faicinn an aon rud anns an litir Sheumais anns an Tiomnadh Nuadh. Ma tha aon neach agaibh a dh'fhuireas bhith gliocas, iarraidh e o Dhia, a bheir do gach neach gu pàirt agus nach dèan maoidheadh, agus bheirear dha e. Agus aig an aon àm, feumaidh sinn a bhith a' cuimhneachadh gu bheil gliocas nas cudromaiche na airgead no rudeigin mar sin. Mar a tha an ceathramh earrainn ag ràdh, rannsaich airson gliocas. Agus bu chòir dhuinn a bhith a' rannsachadh airson gliocas, oir tha gliocas cho cudromach nar beatha. 'S e seo an rud a tha an còigeamh earrainn ag ràdh. An sin, tuigidh tu eagal an Tighearna, agus gheibh tu eòlas Dhè. 'S e seo an adhbhar carson a tha gliocas cho cudromach. Ma tha gliocas againn, bidh sinn a' tuigsinn eagal an Tighearna, agus bidh sinn a' tuigsinn cho glòrmhor 's a tha Dia, bidh sinn ag iarraidh adhradh a dhèanamh dha ann gach àite nar beatha. Agus gheibh sinn eòlas Dhè. Agus tha sin cho mìorbhaileach. Anns an t-saoghal cho làn dorchadas, ann an t-saoghal cho làn trioblaid agus pian agus fulangas, tha feum againn air Dia agus a fhìreantachd-san. Agus tha an earrainn seo ag ràdh, ma tha sinn ag èisteachd ri Dia agus ma tha sinn a' rannsachadh gliocas, gheibh sinn eòlas Dhè. Agus 's e seo an rud a tha am Bìoball a' ciallachadh nuair a tha e a' bruidhinn mu dheidhinn gliocas, tha e a' bruidhinn mu dheidhinn eòlas Dhè. Agus seo an adhbhar carson a tha litreachas gliocas anns an t-Seann Tiomnadh a' coimhead air adhart gu Ìosa Crìosd. Ann an Ìosa Crìosd, tha sinn a' faicinn an gliocas Dhè coileanta. Ann an teagasg Chrìosd, ann an obraichean Chrìosd, ann an eisimpleir Chrìosd, ann an ùrlaigheachd Chrìosd, tha sinn a' faicinn duine a' dèanamh an rud a tha Dia ag iarraidh. 'S e seo an adhbhar carson a ghairm Pòl Crìosd cumhachd Dhè agus gliocas Dhè, mar a bha sinn a' leughadh aig an toiseach an t-seirbheis. Ma tha thu ag iarraidh gliocas Dhè fhaicinn, coimhead ri Crìosd. Tha an gliocas am Bìoball mu dheidhinn eagal Dhè agus eòlas Dhè. Agus mar sin, tha sinn a' faicinn cho cudromach 's a tha gliocas nar beatha. Tha sinn a' faicinn an adhbhar carson a tha am Bìoball cho làn litreachas gliocas. Chan eil gliocas mu dheidhinn dè cho clever 's a tha thu. Tha gliocas mu dheidhinn beatha no bàs. Tha an t-amadan ag ràdh, chan eil Dia ann. Tha an duine glic ag ràdh, tha mise a' creidsinn ann an Dia, agus leanaidh mi Dia gach latha nam bheatha. Agus tha mi an dòchas gum bi sinn uile a' smaoineachadh mar sin. Amen.